mawa bwino lero tsiku linanso lokoma limene Mulungu atizutsa ndi moyo komanso kutikondera mu china chilichonse posayang'ana zimene ife timachita moyo wathu tsiku ndi tsiku. Palibe munthu amene ali olungama pa dziko lapansi, ndi chifukwa chake mawu a Mulungu amanena kuti timachimwa pakuganiza, pakuchita komanso pakuyankhula. Muli ndi ine Pastor Moses Shumba. Lero nimafuna ndibwere ndi nkhani imene ili yokhudza komanso yopanda ntchito. Ndayankhula kuti yokhudza chifukwa chani? Amalawi ambiri ali ndi chiyembekezo chonena kuti 2025 pa 16 September zinthu zisintha ndithu m'dziko muno, ndipo amene asinthe zinthuyo Mulungu akumudziwa, wamuyika kale, wamudzodza kale pakati pa Amalawi amene akufuna kupulumutsadi Amalawi ndi mtima wonse, osati mwachinyengo. Komano mphekesera zimene zikumveka ndikufuna tinene ichi Amalawi mudziwe kuti chilichonse chimene akupanga chipani cha Malawi Congress Party chikumabwera pa mbalambanda, kusonyeza kuti Mulungu sali mbali yawo. Achipani cha Malawi Congress Party panopa ali pakalikiliki kugula ma MPs ku nyumba ya malamulo, ncholinga choti afuna akatuluse bill ya age limit, ndikuti bill imeneyi ikapase. Koma Malawi ndifuna kuzisanira kuti Mulungu si James, Mulungu sangalole zopusa ngati zimene zoti zikachitike. Age limit ikachitike pamene anthu we are now towards election. Tangosala ndi miyezi 6 yokha kuti anthu tibwere mu chisankho. Mbuyo mosemu ayesesa kupanga izindiza za anankhumwa anafuna kubweresa age limit, bile mata anayankhula zambirimbiri zofuna kubweresa age limit koma zinakanika. Lero kwasala miyezi 6 faona kuti ayesesa munjira ine iliyonse yoti akhoza kubera zakanika, ayesesa kupanga mathematics kuti mwina azagwisa ntchito zimenezo zakanika, ayesesa kuti mwina aphe atsogoleri ena zikukanika. Panopa kufuna kubweresa age limit, nkhani si inayi, nkhani ndikulimbana ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikumeme ninu ma MP amene mukulandira ndrama kufuna kupha ufulu wa dziko la Malawi kuti Mulungu achita nanu. Mulungu si James, Mulungu is still watching for this country, Mulungu still loving this country. Zimenezo mukupangazo Mulungu achita nanu. Ena ainu 2025 inu simumaliza ngakhale muli ma MP chifukwa chawo chitsiru pene mukupanga. Makhala mukudya ndalama zambiri za chinyengo, maphindu pene mwapanga pa moyo wanu ndi chani? Muzifunse nokha. Mwatu Mulungu samadzimba itsika. Mulungu ndi Mulungu, amayima pa chilungamo, anakhala pa chilungamo ndipo adzakhala pa chilungamo. Ntchito yake ndi kuyang'anira mtundu wa anthu a dziko lapansi ndi kumva madandaulo awo, ndipo Amalawi alira Mulungu afuna kuwayankha. Zimene mukupangazo Mulungu sakuyankhani, akuyankhani ndi Satana Dyerekezi. Inu muzolangati ndi Mulungu koma by the end muzapeza Satana Dyerekezi amene wakuyankhani. Mukadakhala anthu okonda Malawi ngati mumayimira ndi anthu kusifisa kwanuko kuti mukuyimira mtundu wa Malawi, mukadakondanso Malawi imene wafikapo nunkha, wafikapo nyasa, wafikapo lira, wafikapo mvesa chisoni. Ngati zafikapo tizikumvesa chisoni ngakhale maiko akunja, Donald Trump kuchita kumva chisoni ndi Malawi, wati more inu ayinaka nthaka simukumva chisoni. Mali ndikupempheni aphungu a nyumba ya malamulo kumene muliko mumvetse mawu angawo kuti age limit si nkhani yokakamba pa parliament, kamba ni nkhani ku parliament za kusowa kwa mafuta, kakambe ni nkhani za njala ili mdziko muno, kakambe ni nkhani za mavuto a misewu a mdziko muno, kakambe ni nkhani za chitukuko cha Malawi chimene anthu amalawi akufuna, kakambe ni nkhani za kusowa kwa forex bureau, kakambe ni nkhani zimene Amalawi akuzifotokoza. Ngati mukusowa chokamba mukakambirane nkhani ya kuchikangawa chinapha Chilima ndi chani? Amalawi akukana kuti ndege sinaphe Chilima, koma anthu azifamba namene anagwetsa ndege mochifamba ndi kupha anthu anali mu ndege. Osakakamba nkhani ya age limit this time around. Tasala ndi 6 months, we are prepared for election. Mufuna mwasokoneza anthu chifukwa chani ma MP adyera ngati inuyo? Tikukudziwani.
tikukudziwani ndipo tikukudziwani kwambiri ma MP ajira amene simukonda anthu anu, mumanena ngati kuti mukakayimira anthu anu ku constituency koma zidzaboza. You are there for money. This coming election we don't want some MPs like you amene mumakonda ndalama osakonda anthu adera lanu. Momuti muatengere mavuto adera anu kwanu kuvutika, anthu akusowa chakudya, alephera kugula fertilizer otsika mtengo, chimanga chaulukira sakolola. Momuti mukakambe zimenezozo koma mufamusa kambeza age limit. Munalenga munthu ndinu, mukampase munthu limit yokhala pa dziko lapansi, mukampase munthu limit imene angathe kuzigwira ntchito nkumazidyesa yekha. Inuyo Amalawi tisavomereze nkhani ya age ndipo isakapase, ndipo zikangochitika zisakapasa, ife Amalawi tizamemana, tizapanga ma demonstrations kukamacha bili imene yonse sainiridwe. That's for sure. Nthawi yatha mukanazipanga 2022. Tikuyankhula izi motsindika kuti Amalawi sitikuvomereza nkhani yoti mukakhale mukuononga ndalama za mphawi mumakakambirana za age limit. Ngati mulibe zokambirana tikupasani zokambirana, mukakambirane zimenezo za Amalawi tapsinja tiatusa bwanji mu mavuto. Tikumva kuti you are discussing kubomako kuti mufuna muyambe kugulisa ma ARV. Mai muno Amalawi ochuluka ndosauka ndipo akumwa mankhwala ma ARV azikagula kuti ndalama zipeza kuti mabili amene wasakwenera kuti apase by NMO. Dziko la America linamva chisoni kumapereka kumapanga ndi kupereka mankhwala kuno aulere kwa Amalawi ovutikitsisa, not only Malawi ngakhalenso mayiko ena muno mu Africa. Muvomereze kuti ndife anthu ovutika. Chimene chamukwiyisa Trump kuti atseke aid kuno ku Malawi ndichi. Amalawi mumanena kuti ndinu anthu osauka, mumapita mayiko olemera nkumakapempha, koma yeti inu amene muli nduna zaboma, amene mukugwira ntchito zaboma, mukupita ku America konko kumakagula manyumba odula. Yeti ziko ndi osauka, ndinu anthu opemphapempha. Chimene chanyasa Donald Trump kuti nditseke aid tione kuti ndalama zimene akugulira manyumba kunoko amazipeza kuti kumagula mahotelo inuyo kunjako, koma kunoko kumeneka kuti kunoko ndikosauka anthu Amalawi akuvutika. Munthu opempha Donald Trump Mulungu amamuyankhula, Mulungu amamugwisa ntchito. Munthu azidziwa kuti anthu anga ndingateteze bwanji, anthu anga ndingasamale mtundu wanji. Umenewo ndi leadership imene tikufuna ife m'dziko muno, osati kukonda chuma. Never. Nkhani ina ndimene mufuna kuyibweretsa ya kuchosa 50+1. Mwayiwala kuti 50+1 munayipanga nokha cholinga chofuna kugwetsa boma la APM, boma la DPP, ndipo munaligwetsa. Lero yakuthinani ikukuwawani ndi mufuna mukabweretse bili kuti ichoke 50+1. Amalawi sitikulola 50% imene ngati mufuna kuti ichoke after election, but not because of this 6 months ya salary mukachose 50+1. Sitikulola 50+1 ndimene munapangira kandi anali matriki aseni papa matrikiwo tiyendera ndi 50% mpaka ku election. After election ndiye muzapita no ku court mone kuti tufuna tichose bili ya 50+1, koma panopa 50% si kuchoka. Matriki amene mukupanga ino MCP ndi achibwana kwambiri au chitsiru. Muwatenga Amalawi ngati anthu opepera amene sakudziwa china chilichonse. Ife sitikulola bill ya age limit sikukadutsa by enemies, ndipo tipemphera tisala kudya enafe ndife azibusa, Mulungu amatiyankha ndipo munaso zimene zikuchitika. Otherwise muzikakomoka konko musana akavote ku parlamentiko pamene muzoti Mulungu wanu sali mbali yanu, Mulungu wakumwamba sali mbali yanu, Mulungu wakumwamba samamva kupempha mapempho anthu ochimwa. Mwapemphapo zambiri Mulungu wakuyankhani mwadala kufuna kukuyesani. Anthu ena amwalira mwadala kufuna kukuyesani. Kwa muzoti this coming around mabili amene mufuna kuti akapasewo sakapasa. Ndamazo Mungu ononga ino MCP kwapasa ma MP. Koma mabili usakapasa, whether you like it or not. Mulungu apanga chozizwa. Mulungu afuna kuyankha Malawi. Musiyeni APM awine, musiyeni APM akaluze yekha, not because you make some track
some tricks kuti amalawi kuwapanga ma TikTok siziteka. Mulungu akalemba walemba. If God says yes, nobody can say no. Mulungu walemba, Mulungu amva kulira. Nthawi imene Mulungu anamva kulira kwa ana a Israeli m'dziko la Igupto anatuma Mose. Ngakhale Mose ankachita mantha chifukwa anachitapo zinthu zina zake mbuyamo ku Iguptiko, koma Mulungu anamulimbisa mtima Mose kuti usaope chilichonse ndikhala nawe. Ndipo Bible limenati Mulungu anawumisa dala mtima wa Farao cholinga kufuna kuti ukulu wa Mulungu ukaonekere kuti Mulungu ndi Mulungu. Ndiye Mulungu walimbisa dala mtima wa Lazarus chakwera cholinga Mulungu afuna zikweze yekha pamaso pa Malawi. Zimenezo ndiye muzidziwa Malawi. Whether you like it or not, Mulungu akuzikweza no yekha tsopano. Akufuna apereke ownership, afuna apereke nyota kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa kuzichepesa kwake penanda zichepesa mtu chaka cha 2020 posa afuna kuphesa mtundu wa Malawi. Chifukwa akadafuna kuti sindikufuna so musako muziko muno mukhale chisankho ine ndinalumbira ndikulamula ndi mphamvu zikadatheka zimenezozo. Akakhaso khala ndi mphamvu yothesa judiciary yonse kuithesa, koma anazichepesa ndikuvomereza. Lero Mulungu afuna mukweze APM ngati simadziwa. Bible limenati ukazichepesa Mulungu amakukweza, ukazikweza Mulungu amakutsitsa. Ine nthawi zoti Mulungu amutsitse chakwera pansi atenge mpando apase kwa anthu oyenerera. Ndiye Mulungu amene timamudziwa ameneyo. Amalawi musazunguzike nazo mutu. Tipemphera, tigwada pansi, tisala kudya, tikwera mapiri, tipanga china chilichonse chimene Mulungu amafuna tiyeni anthu awayankhe ndipo zitheka. Mulungu samangoyankha mawedewede. Amafuna mitima yoswekawo, kwa osweka mitimawo. Mulungu nkwamva kuti anthu anga asinthikadi ndipo ndiwayankhe. Nawo Mulungu wamva kulira kwathu anthu 17 million m'dziko muno akulira, sangawayankhe anthu 2 million. Never. Zosatheka zimenezo. Musamale kwambiri zimene mukupanga. Mukapanga ezi zikuphulika, mukapanga ezi zikuphulika. Mulungu sali mbali yanu ngakhale pang'ono. Ndimafuna ndimalize ndi uthenga unena kuti mwezi uno wa February usanathe kumangochi kumakanjira kuchitika ma demonstration apha sizinaoneke. Tikufuna tidziwe kumene kunapita ndalama za msewu wa makanjira zimene amfumu amakanjira ndi a president anakatenga ku dziko la kunja ku Saudi Arabia. Tidziwe ndiye tipanga ma demonstrations ayawo akonzeka, asilamu akonzeka, anyake amangochi akonzeka kupanga ma demonstrations. Ndikumemeni nonse mukamva tsiku likalengezedwa Amalawi okufuna kwabwino tiye ndikathandiza anzathu kupanga ma demonstration tidziwe chilungamo. Empire wakonzeka, Yawo FM wakonzeka kuzapanga announce china chilichonse mademo akumangochi. Ndipo ifenso takonzeka kupanga support mademo akumangochi kuti achitike dimaka kumakanjira tidziwe chilungamo. Where is the man of Makanjira Road? Tidziwe kumene kunapita ndalama za Makanjira Road. Amalawi sife zitsiru, sife ogona, sife opepera, timafuna chilungamo. Kutipusisa kutilonjeza, kumakakwera ndege kukubwera kuno, ndalama zabwera msewu, kutenga ujenu ndani kontrakita kukamwika pa site, osamumulipiranso ndikumuchira banjira. Zopepera zokha. Mademonstration kumangochi achitika. Amalawi ndikumemeni nonse mwaunyinji wanu mumvetsere mawu awa. Ndipo ngati akupempha sapoti sonkha Amalawi tiyeni tithandizire Yawo FM ndi ena onse kuti mademo akumangochi achitike. Mukhale ndi mawu abwino. Ndine Pastor Moses Shumba, mkango weniweni wa Malawi, mwana wa Nankoma. Bye bye.